Бүгүн биһиэхэ кэллэ түөрт оҕолоох эдэр ыал ийэтэ, идэтинэн учуутал уонна ювелир-дизайнер Лира Тимофеева. Кыра оҕотун көрөн олорор кэмигэр дьиэ кэргэн бизнеһин тэрийэр санааттан оҕо таҥаһын маҕаһыынын үлэлэтэн саҕалаабыттар. Бэйэ дьыалата эриирдээх-мускуурдаах үлэтин үөрэтэн, салгыы сайыннарарга сананан, тус оҥорон таһаарарга холонон көрөөрү былаанныыллар. Ол эбэтэр эрдэҕи саастаах оҕолорго анаан аныгылыы быһыылаах-таһаалаах таҥаһы тигэн таһаарарга бэлэмнииллэр. Бу маны барытын хайдах, туохтан саҕалаан уонна таба тайанан киэҥ эйгэҕэ таһаарар үлэтин торумнуур. Маныаха күүс-көмө, сүбэ-ама ыла уонна күннээҕи түбүктэн аралдьыйа биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Эн саҥа дьыала арынан эрэр эбиккин дии урбаанньыт быһыытынан ол туһунан биһиэхэ баһаалыста сырдат эрэ. Элбэх оҕолоох буоламмын, оҕолорум подросток буоланнар, мин оҕолорум баҕаларын курдук таҥаһы манна подростоктар таҥастара биһиэхэ куоракка аҕыйах баҕайы диэммин бэлиэтии көрбүтүм. Куруук кинилэр таҥастарын или бэйэм тигэ сатааччыбын, эбэтэр хантан эрэ хакаастыы сатаан, оннук мин эрэ соҕотох ботаан буолуо, элбэхтэрэ буолуо. Ол иһин ити маҕаһыыны арыйыахха диэн оттон хайаабыппыт кэргэмминээн. Подростковай, детская подростковая одежда диэн. Маҕаһыын тэринэр уопсайынан бу урбаанньыт буолууга үктэнэрди эмиэ уустуктардаах, эмиэ оттон элбэх бириэмэни ылар буоллаҕа дии. Хайдах аҕалаабыккыт эһиги? Бастаан оннук диэммит оттон санааҕа киирэн бараммыт, дьоммут көмөтүнэн туохха бэйэбит кэргэмминээн бараммыт, Бишкекка бараммыт таҥас иһин көрдүбүт, бэйэбит бэйэм онно биэс ыйдаах этим. Оннук дьоммут бэйэбит сөбүлээбиппитин уонна оҕолорбутуттан ыйытан Аамай бастакы сүрүн үбүлээччилэрбит оҕолорбут. Кинилэр били туу кэтиэххитин хэбэтэй диэн. Ол оннук гынан хаатыска ыытабыт, кинилэр маны ылыҥ, маны ылыҥ диэбит курдук. Мин эйигин бу көрөн олороммун буоллаҕына олох атын хайысхаҕа көһөн хаалабын. Үчүгэй баайдык бэйэн көстүүлээххин, эдэр баҕайы көрүҥнээххин, түөт оҕолоох киһи диэбэт. Оттон бу уонна бириэмэ диэн киһиэхэ олус наһаа кэмчи. буолар дии. Үлэҕэ да болҕомто ууруохха наада, дьиэ кэргэҥҥэр, оҕолоргор, хас биирдиилэригэр тус-туһунан. Бу маны эн хайдах ситиһэҕиний? Биир сүрүнүм диэн мин хобби диэххэ сөп дуу, ас астыырбын наһаа сөбүлүүбүн. Ол иһин хас киэһэ аайы туора интэриэһинэй астыы сатыыбын, хатылаабат курдук. Уонна хас киэһэ аайы оҕолор бары дьиэҕэ олорон олох аҕыс чааска түөрэ бары баар буолуохтаахтар уонна үчүгэй баатык бары киэһэ ужинныыбыт уонна бары олоромтонно кэпсэтэбит күннээҕибитин Ди үгэстээх эбит Ону бу манан хайаан көрдөхпүнэ бары оннук гымматтар эбит дии. Биһиэхэ хайда эрэ били күннээҕи оннук туох курдук буолан хааллаҕа дии постоянно диэбит курдук как традиция дииллэр да. Оннук олороммут оттон ким күн бу күн хайдах атаарбытын оҕолор иһин бары оннук кэпсииллэр. Холобура мин барыларын кытта олороммун оннук кэпсэтэбин. Маҕаһыын арынныгыт, табааргытын атыылаһан аҕаллыгыт. Туох уустуктары көрүстүгүт? Маҥнайгы уустуктаргыт туох буолалларый? Антон хаха эрэ биллэрин курдук наһаа ыраах турабыт. Ол иһин логистика өттүнэн холобура товар ылан бараммыт наһаа өр кэтэһэбит. Эрдэттэн Ол иһин эрдэттэн барытын хакаастыахха наада. Ол ол кэлиэр дылы уже били күнүҥ-дьылыҥ сылыйар эбэтэр тымныйар, сезон уларыйан хаалар. Аха, онно били успейдаабаккын, мин ону холобура хатаабакка сылдьабын. Ону эрдэттэн хакаастаарыкын нара оннук наадалаах товар хуох буолар. Баҕар ханнык эрэ атын сиргэ ылыахха наада буолуо дии. Оннук буолуо баҕар. Ол иһин итинник ыарахат итинниктэр наһаа киһини маннык атахтыыллар эбит. Өр баайы табааргын кэтэһэҕин, ол кэлиэр дылы уже ол сезонуҥ уларыйар, уже онно атын хакастаары гынаҕын, онтун эмиэ уларыйар дии. Курдонук били хорох маннык мунньуллуу да буолуон сөп буолуо. Биһи хаҥарылыып буоламмыт оттон оннук мунньуллуубут табаарбыт холобура хуох. Атын урбаанньыттары кытары төһө билсэҕиний, опыт атастаһааһын диэн баар дуо? Аха, биһи бу хаҥарыллыбыт 203-га качели диэн многофункциональный центрга арыйбыппыт. Онно бу аттыбытыгар баар маҕаһыыннары кытта билсэммин, кинилэр буоллаҕына эмиэ оҕо таҥаһын аҕалаллар, атыылыыллар. Ол кыргыттары кытта билсэммин наһаа үчүгэйдик билигин уопсай үлэлэһэр курдукпут. Олох наһаа үчүгэйдик дьүөгэлэстим. Бэйэ-бэйэбитигэр сүбэлэһэбит, бэйэ-бэйэбитин кытта маннык опыт атастаһан диэбит курдук кинилэр эмиэ хаҥа хаҕалыыллар, чэ хорохтор, хорохтор уже уопуттаахтар, ону ыйыталаһабыт, оннук гынаммыт. Бу маҕаһыыҥҥын үлэлэтэргэр кимиэхэ ордук сүбэ-ама буоларый, санааҕын кимиэхэ арыйаҕыный ордук? Онтон кэргэним буолуо. Оччоҕуна кэргэнин эмиэ урбаанньыт буоллаҕа дии уруккуттан хас сыл буолла урбаанньыттаабыта? Кини хаҥа былырыын. Ээ хаҥа былырыын. Дьоммутугар үлэлээ үлэлэһэр Оччоҕуна дьоҥҥут төрөппүттэргит сүбэһит амаһыт буоллахтара дии эһиэхэ. Улахан оҕолорун төһө көмөлөһөллөрүй бу маҕаһыын тэрээһинигэр, үлэтигэр, хамнаһыгар? Онтон ону-маны кырааскалааһын иһин хаҕана уолум холобура хайыыр этэ көмөлөһөөччү тугу эмит һээкэй таһар буоллахха кууллаах таҥаһы игин да. Ол да көмө дии. Улахан кыыһым буоллаҕына олох көмөлөһөр атыыһыттыыр. Өрөбүллэригэр кэлэн онно туох атыыһыт буолар. Үөрэҕин таһынан диэххэ да. Дии. Эн буоллаҕына өссө бу идэҕин, идэҕин, маҕаһыыҥҥын сайыннараҥҥын бэйэн бренд курдук оҥостуохпун баҕарабын диэн дии. Тиэрэ ол туһунан кэпсэтиэххэ. Аха. Оннук ыарахаттар ол эппитим курдук били сезон уларыйыытыгар өр баҕайы товар кэтэһэрбит, ити логистикабыт хоччото суоҕун иһин токкуйдаан бараммын бэйэм кыратык истэнэбин. Бэйэм холобура бренд оҥоруохпун баҕарабын. Уонна аҕыйах холобура бэйэм төбөбөр эскизтэр иһин бааллар. Оҕолорум баҕаларынан, сүбэлэринэн, уонна бэйэм даҕаны холобура билиҥҥи ыччаты хайдах көрөбүнүй диэн. Онно буоллаҕына бренд курдук бэйэм оҥороммун таҥас тигиэхпин баҕарабын. Эн бэйэн идэҕинэн туох буолаҕыный? Учитель русского языка и литературы ФЛФ-ны бүтэрбитим. Филолог диэн. Бу дизайҥҥа, истэниигэ эн олох чугаһын суох дии. Суох, үөрэҕим чугаһа суох. А так бэйэм уруһуйдуубун. Уруһуйдуугун? Ээ, ол иһин оттон чугас буоллаҕа дьэ Киһи онно истэнэр, уруһуйдуур буоллаҕына, ото бу сөбүлүүр дьарыгын диэххин сөп дии. Мин холобура үлэбэр саха дизайнга дизайнердыыбын. Бу холобура ытарҕаны бэйэм уруһуйдаабытым. Уонна бу маннык оҥорон таһаарабыт холобура. Э бу эн бэйэн дизайн. Наһаа үчүгэй дии. Кырдьык олох аныгылыы көрүүлээх быһылааххын дии. Эн бу оҥорон таһаарар таҥаһын, личный брендин дии, эрдэҕэс оҕолорго анаммыт брендин хайдах истииллээх буоларый? Сахалыы матыыптаах буолар дуу, эбэтэр адьас аныгылыы бу трендовай буолар дуу? Адьас аныгылыы трендовай диэхпин баҕарабын уонна хахалыы иһин биир тугамит киллэриэхпин баҕарабын. Оһуор ханан ханан эмиэ диэбит курдук чэ хахалыы туохтаах буолуоҕа, элеменнаах буолуоҕа. А так быһыыта аныгылыы олох даже урбанистическай диэбит курдук олох необычный буолуохтаах. Үчүгэй баҕайы дии, дьэ кырдьык ситиһиилэри баҕарабыт. Бу Лира бэйэтин маҕаһыынын, личный брендин ситэри сайыннараргар көмө, сүбэ-ама буола бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ эксперт, финансовай консультант Лина Жиркова көрсүөххэйин. Биһиги эйигин Күүтэн олоробут. Үтүө күнүнэн, олорунан кэбис. Үтүө күнүнэн. Браво, Билсиһиннэриэхпин баҕарабын. Бастатан туран, бу Лира Тимофеева элбэх оҕолоох ийэ, саҥа бу дьыала арынан оҕолорго, эдэр оҕолорго таҥас уруйдаан, тигэн, бэйэтэ бу киэҥ эйгэҕэ таһааран эрэр. Онуоха буллаан оттон элбэх уустуктары көрүспүт. Бу маҕаһыын аспыттар биир сыллааҕыта дии кэргэнин кытта. Онно эйигиттэн бу сүбэ амалыахпытын баҕарабыт. Оччону сразу математика көһүөххэ. Коуч диэбиттэрэ, ол гына баран мин үксүн финансовый консультант буолабын. Ол это булана. Математика өттүттэн булана бизнес хайдах хамсыырын барытын сыыппаранан оҥорон таһаарабын. Ол булана бастатан туран биһи булана хас хаччы киирэрин көрөбүт. Аха, төһө таҥас атыламмытынан, оччоҕуна булана средний чек таһаарабыт, уонна булана хас киһи киирэн ат, киирэн көрөн хааман баҕар атыласпакка да тахсыбыт буоллахтарына син биир онтукабытын эмиэ ааҕабыт. Ол ону миэхэ этэн биэриэххин сөп дуо? Ортотунан. Маҕаһыыҥҥа хас киһи күн, күн аайы да? Күн аайы. Чэ, ый, нэдиэлэҕэ дуу, ыйга дуу, күҥҥэ дуу хас киһи киирэрий? Ото ортотунан ылан көрүөххэ. Ортотунан. Ортотунан чэ 15 күн эрэ буолуо дуу? Күҥҥэ. Күҥҥэ. Ол да буоланна 30 күнү устата 405 киһи киирэр. Средний чек оҕолорго примерно төһө буолуой? Үс тыһыынча буолуо дуу, икки тыһыынча. 405-ону иккигэ түбүлэтэххит 900 тыһыынча киирэн хөп. Ди? Аха. Ди? Аха, ол гына баран ол кыра диһаныбын. Тоҕо диэн? Аха, аренда улахан. Хас үлэһиттээххиний? Икки. Икки. Икки үлэһиттээххин. Ото кинилэр хамнастара чэ 100 тыһыынча буоллун, аренда чэ 105 тыһыынча буоллун, эбэтэр 200 тыһыынча буоллун, ити аата 300 тыһыынча барда. Аны буллаҕына рекламаҕар чэ 100 тыһыынчаны баҕар барыырым буолуо, сымыымчыктааҕым буолуо баҕар, эбэтэр буолан маннык рекламнай туорат видеолары иин уһуларгытыгар эмиэ симбирт хаччы барар буоллаа дии. Ол да буолан ити 400 тыһыынча ыйга барда. Аны бэйэҕитигэр буолан эмиэ доход таһарыдыктаах буоллахха например, бачча улахан семьяҕа 200 самый кыранан диэтэхпинэ, ити аата 600 тыһыынча тахсыахтаах буоллаа дии. Онтон ол 900 киирэр буоллаҕына ыйга. Онтон 600 наада буоллаҕына, ол да буоллаҕына хаччы тиийбэт ити аата. Өссө товарбытын аны аны товарбытын аҕалыахтаах буоллахпыт. Ол да буоллаҕына киһи киирэринэн аҕыйах диэн саныыбын сразу. Ити эн кэпсээҥҥин истэн баран сразу не санаатым. 600 тыһыынча хаалар гына, аха, эн буланна доходум примерно минимум 1,5 миллиона буолуохтаах. Ыйга. Ыйга 1,5-2 миллиона буолуохтаах. Оччоҕуна биирдэ буланна уже туора ордунар хаччы баар буолар. Оччону буланна олтукун товарный запаскын дьэ эн эрдэттэн ылыаххын бааран бытта. Онно буллаҕына оҕото хыл иннинэ дуу, хыл аҥаара иннинэ дуу эрдэттэн ити бэйэн талааннаах булаҥҥын булана прогнозтуур булан бу маннык таҥас модный буолуо, маннык буолуо, инник буолуо диэн сыл иннинэ эбэтэр сыл аҥаара иннинэ талан ылан атылаһан аҕалыахтаахтар уже кинилэр, чтобы сезон арыллыытыгар уже баар буолар гына. Эн чүбэти кэпсиигин ди 1,5 миллион диэн доход. 900 буоллаҕына элбэх баа. Холобура 900 кыра, 900 кыра. Мин иһиттэхпинэ наһаа элбэх курдук. Ох. Мин холобура саҥа саҕалаан эрэр урбаанньыта тэллэр дьи бастакы кыһыл олох өйө-төйө суох үлэлиигин олох минуска даҕаны үлэлиэххин сөп. Оччоҕуна биирдэ үһүс, төрдүс, бэһис сылгар дьэ дохуот кэлэр дии. Этэбин, түргэн ньыманы. Көр, ити буланы күҥҥэ хас тибиккини 15 киһи киирэр диибин дии. Арай күҥҥэ 105 киһи киирэрэ буоллар түргэнник эргинин этэ доо? Оннук буоллаҕа дьэ. Ол ата буланы эн сыыһа сиргэ тураҕын. Сылы быһа дьэ биир миэстэ турар курдуккун дии. Сибир хачы хадара тиийбэт курдук. Эдэр оҕолор, ол именно подросток оҕолор, аны бэйэлэр да ылаллар дуу, дьонноро кэлэн ылаллар дуу? Бэйэлэрэ. Бэйэлэрэ. Ол да кинилэр сылдьар сирдэрэ ханна баарый? Эһиги наатыгар ото куоракка ханна? Центр. Центрга ханна? Экспоцентр. Экспоцентрга сылдьаллар, проспекка сылдьаллар уонна Тырка Туймаада сылдьаллар. Хаамай улахан Эн онно турарын этэ буоллар, кыра да площадька турарын этэ буоллар, ол гына баран олох хадar маннык кырасыабайдык маннык киһи хараа хатанар гына оформляйдаабытын да буоллар, оччону бол 105 киһи ол оҕолортон баҕар киирэ сылдьыа Ол да буолана 15 киһиттэн буолана баҕар кинилэр буоллаана иккитэ-үстэ сылдьан бары биирдэ талаһаллара буолуо дии баҕар. Ол да буолана үстэ сылдьыаххына да биирдэ талаһаллар. Ол ол оннук 105 буоллаҕына от биир гыммыт үһэ ылар буоллаҕына биһон киһи атыластаҕына иккили тыһынча биһону 100 тыһынча күнээйи ыйга 3 миллион болар. Эн булана Ол наһаа кырасыабай, наһаа моднай, наһаа туох эрэ маннык оҥоһуулаах диэн ханыаххын наада. Ол гынан баран бастакы хардыы. Ити оҕолор ханна сылдьалларый? Аха, аһыыр сирдэрэ ханна баарый? Уонна кинилэргэ моднай оҕолор кимнээхтэрий диэн көрүөхтээххин. Оччоҕуна буолана ол оҕолору промоутер курдук бэйэҕэр тардан баран, эбэтэр бэйэн оҕолоргун же ынырык красивый таҥнары таҥнара ханар кинилэр массовай сылдьар сирдэригэр ыытан кэһиэхтэр. Рекламный ход кем. Оннук буолуох, аха. Оҕону тардар гына. Ол ата булана үстэ миллион булан хеп буллаҕа. Биһиги отто бу хим биирэн бу табаарын аҕыйах буолар буоллаҕа дии. Аха, оччо элбэх киһи сылдьарыгар. Холобура, биһиги отто бу первоначальнай бастакы уурар хапытаалбыт суох буоллаҕына, хайдах хайыбыт, үлэлиибит? Вообще оннук хоох буллаҕына, конечно, булана маһын арынарга син биир булана туох товар бар буолуохтаах буолла дии. Маһын арыллан баран пустой полканан көрөн турбат буолла дии. Ол гынан баран кини бэйэтин идэтинэн балана вообще хайдар маннык дизайнер курдук туохтаах хоҕустаах тыыннаах быһыылаах мин өйдүүрбүнэн. Онон буллаҕына баҕар үчүгэй заказ ылан баран бастаан заказ ылан баран ол заказка сразу кинилэртэн ол закаһынан материал ылан баран онтон швея ылан баран тиктэрэрим буоллар тигэн биэрэрим буоллар баҕар хачыта да суох капитала да суох бэйэҕэр хаччы оҥостуон этэ. Дьэ кырдьык даҕаны олус интэриэһинэй кэпсэтии баран иһэр, сэҥээрэн өссө истиэххэйин. Маннык оччотугар маннык ыйытыылаахпын. Киһи бэйэтигэр дьыала арынарыгар хаамай кыра хаччы хас хаччыттан хаҕалыан сөбүй? Оттон биһиэхэ былырыын 600 кэриҥэ эдэр урбаанньыктар кэлэн үөрэммиттэр сыл устата. Кинилэр бастакы хапытааллар баҕар 150 тыһыынча булун сөп, 300 тыһыынча булун сөп. Хорохтор булана биир хамнастаахпын, 50 тыһыынчалаахпын оннук эрэ хаччылаахпын диэн кэлэн кэпсиир дьоннор бааллар этэ. Ол гынан баран бары урбаанньык буолбаттар. Хороҕор наһаа фантазер дьоннор кэлэллэр. Фантазер. Фантазер. Фантазер оҕото булана туох диэн. Буолуом этэ, миллионер буолуом этэ дэнэр киһи. Ол гынан баран үлэлиэн баҕарбат. Наһаа маладьыаскын диэхпин баҕарабын. Ол гынан баран миэстэҕин уларыт. Уонна именно итинник ити целевая аудитория диэн тылынан аныгы тылынан эттэххэ кинилэр сылдьар сирдэригэр онно сразу маннык манчык курдук туруктааххын. Лира тоҕо эрэ ыйытыылааххын дуу? Бу бачча эксперт кэлэн олордоҕуна тоҕо эрэ ыарахаттары бу именно хаччы өттүтүгэр. Оттон, конечно, ол проспекка, ол турукка, Туймаадаҕа дьоннор үстүү сыл була-була тураллар уочаракка. Онно магазин арынаары. Онон син биир тугу эрэ син биир отон арылын да арылыннын даҕаны хамсаныахтаах былаан диэбит да. Ол это былаана ити эн же ол талбыт целевой аудиториян кими көрөрүй? Хайдах таларый таҥаһын ол ону ол ол ону таайдаххына бэйэҕэр тардыаххын сөп. Аха проходимость суох да буоллаҕына. Специально эйиэхэ анаан кэлиэхтэрин наада. Оччоно буолана хайдара туохха куорат ортотугар ханна эрэ наһаа красивый баннерга наһаа модный стильный оҕолору таһаардаххына курдук. Оннук курдук хас да сиринэн оннук турдаҕына, оны булана QR кодунан маннык ол баар диэн онлайн ылыннар, эбэтэр атахтарынан кэлэн ылыннар, уже туох буолуо этэ. Дьон хараҕар быраҕаллар, хатанар, эмиэ манчык буолуо этэ. Дьэ ити курдук биһиги Линаҕа олус диэн махтанабыт. Кырдьык даҕаны мин санаабар сөптөөх сүбэлэри иһиттибит. Бастатан туран, оттон эн эдэр, саҥа саҕалаан эрэр урбаанньыт буоллаххына, бастатан туран ханна арынар сиргин талыахтааххын, сөпкө таба тайаныахтааххын. Вывескаҕар эмиэ болҕомто ууруохтааххын. Уонна бу целевой аудитория диэн баар эбит целевой аудиторияҕын быһаарыахтааххын уонна промоутер быһыытынан бу маннык холобура эн табаарын холобур буоларын курдук бу табааргын киниэхэ кэтэрдэн дуу, сиэтэн дуу дии оннук үлэлэтиэхтээххин. Оттон буоллаҕына бу лира саҕалаан эрэр дьыалата биһи анаабытыгар хайаатар даҕаны. Хайаатар даҕаны ситиһиилээх буолуо дии саныыбыт. Лира билигин элбэҕи толкуйдаата, элбэх кылгас да кэмҥэ буоллар элбэх билиини ылла диэн, бука диэн эрэллээхпит. Лира бэйэтэ олус кыраһыабай, наһаа үчүгэй көрүҥнээх. Ол эрэн оттон биһиги биэриибит биир тутула кинини өссө тупсаран, баҕар истиилин уларыттан, макияж, сөптөөх макияж уурунууга биһиги кинини хайаатар даҕаны үөрэтиэхпит. Ол курдук билигин биһи Лиралыын визажиһы кытта билсэ барабыт. Лираны биһиги маннык маҥнай көрдөхпүтүнэ кини кырдьык бэйэтин оҥостору сатыыр дии саныыбын. Онно да бу билиҥҥи кэминэн олох естественный макияж диэни тутуһаҕын быһыылаах дии. Хаһан эмэтэ маннык олох вечерняй, халыҥ, халыҥнык кырааскалана сылдьыбытын дуо? Кырааскаланааччыгын. Ото уопсайынан кырааскаланаргын сөбүлүүгүн. Аха. Бүгүн биһигини кытары үлэлэһиэҕэ стилист, визажист Айына Голикова. Айына эн бу Лираны көрөҥҥүн бастакы впечатлениең хайдаҕый? Оттон Лира бэйэтэ олус кэрэ көрүҥнээх, бэйэтин ухаживайданара көстөр. Уонна кини күннээҕитигэр холобура наһаа элбэх косметиканы даҕаны туттубакка кыратык подчеркивайданан биэрдэҕинэ сөп буолар дии саныыбын. Биһиги сахалар сайын наһаа хараарабыт дии. Эн төһө хараараҕын? Хараарабын. Хараараҕын да маҕан баҕайы курдуккун дии. Бу сайыҥҥы кэмҥэ киһи хайдах кырааскаланыан сөбүй эдэр дьахтар? Сайыҥҥы кэмҥэ BB кремнары туттуоххутун сөп или холобура олох оннук тональнай кремин туттуоххутун баҕарбат буоллаххытына туох диэм этэ увлажняющай кремнанан бараҥҥыт хараххыт анныгар иин консилер туттуоххутун сөп онно просто үрдүнэн пудра гынан биэҕит ол оннук эмиэ холобура барсар румяна билигин холобура туох диэххэ сөбүй румянаны элбэхтэ тутталлар даже холобура контур иин туттубакка румянанан контур курдук оҥостуохха Дьи элбэх баҕайы ааттаатын дьи крем SPF били крем основа SPF тоналка аны консилер бар буолар аны все румяна бу наһаа халыҥ макияж буолан хаалбатта Ну бартын чараастык сөпкө Хайыҥҥы кэмҥэ быыл бөҕөтө аны ол анныгар биһи макияжпыт сирэйбитин хайдах сөптөөхтүк ыраастанабытый Сирэйбитин түн күн аайы буоллаҕа дии, холобура, сайынын иһин эрэ буотах, киэһэ үчүгэйдик иһин биир макияжкын барытын ыраастыыгын, бастаан мицеллярнайынан, онтон суунаҕын, онтон эмиэ киэһэ били хаста даҕаны уходкун барытын хаттаан оҥороҕун. Кремҥин холобура уларытан биэриэххин сөп ночнойга инньэ курдук. Уонна билигин биһиги тканевай масканы, уопсайынан масканы наһаа туттабыт дии. Бу маска кэнниттэн хэрийи суунар сөп дуу, сууммаппыт дуу? Маска кэнниттэн холобура тканевай буоллаҕына сирэйгин сууммаккын. Ол бэйэтэ били составыгар увлажняйдыыр туохтаах буоллаҕа дии. Онтукатын наоборот үчүгэйдик иҥэриэххин наада. Лира кырааскаларбын сөбүлүүбүн диэтин дии. Күн аайы кырааскаланаҕын. О, күн аайы маннык илдьэбин. Э, маннык илдьэҕин. Оттон маннык күннээҕи макияжка эйиэхэ төһө бириэмэ нааданый? Макияж уурунаргар. 15 мүнүүтэ. 15 мүнүүтэ. Наһаа үчүгэй дии түргэнин. Айыына отто бу макияж уураргар, клиенткаларгар төһө элбэх бириэмэ нааданый? Биһи холобура ортотунан ча үксэ балтараа чаас буолар. Сирэйин уонна баттаҕын оҥорорго. Ээ, дьэ арыт чоһун эбитти. Олобура сирэйдэрэ эрэ буоллаҕына чуордуон мүнүүтэ буолар. Оттон эн көрөргүнэн Лираҕа хайдах макияж бассый? Лираҕа олох легкай дьаһаныыбын наһаа били хараардар наада суох бэйэтэ наһаа үчүгэй кэрэ көстүүлээх. Дьиэ кырдьык даҕаны Лираҕа киһи оттон наһаа элбэхтэ үлэлээмэн дөһөп курдук. Те Лираны кытары биһиги аҕыйах кэминэн көрсүөхпүт. Лираны уонна Айыынаны биһиги үлэлэһэ кэпсэтиннэрэ хаалларабыт. Көрсүөххэ дылы. Лира бэйэтэ таҥаска-хапка үлэтинэн оттон чугас киһи буолар. Бүгүн Лира биһи эйигин бэйэҕин оттон уларытабыт, таҥаскын сапкын чинчийэн биэрэбит. Онуоха эйиэхэ бүгүн сүбэ-ама көмө буолуоҕа биһиги стилиспыт Сардаана Сивцева. Сөкүнэн. Сөкүнэн. Онтон кырдьык туох хас программа айы биһиги кэрэ кула биһиэхэ кэллэрин бараларын биһиги таҥастарын, саптарын көрөммүт да бэйэбит баҕа санаабытын үллэстэбит. Аны биһи баҕа санаабыт диэн хин биир киһи хас биирдии киһи атыннык көрөр буолаа дии. Мин атыннык көрөбүнэн бэйэн атыннык көрөҕүн да. Аны били бастаан хаарысканы ыыттахтарына мин хин биир эйигин маннык киирэн тахсан олоххо тардыылааххын да онно биир оҕонон эрэ олорбоккун. Аха, ол иһин буллаҕына мин эһиэхэ бүгүн оннук же таҥастары удобнай, ол да буоллар трендовай манна бүрүүкэлэр бааллар һэ. Онтон эһиги бэйэҕит күннээҕи таҥаскыт үксэ хараҥа дьүһүннэр да кэтэҕит да практичный хараҥа дьүһүннэр да. Лира кэпсээрэ бу таҥастары ханна-ханна кэтэҕин Үлэбэр Оҕолору кытары күлэйдииргэр, холобур, садикка, оскуолаҕа бараргар. Үксүн оччоҕуна удобнай таҥастары кэтэҕит диэн курдук да. Наһаа үчүгэйдик кэрэ куо платье кэтэрэ киһи билиҥҥи үйэҕэ хайҕабыллаах бары биһи үксүн ыстаан кэтэ үөрэнэн хаалбыт дьон була. Куруук платье эрэ кэтэбин. Да, наһаа үчүгэйдик. Киһи этэллэр ди били кыыс куо иһин биир сиртэн киһи күүс диэн платье кэтиэхтээх диэн аха. Бу наһаа хайҕабыллаах эһиги үксүн бу платье, юбка кэтэргит. Обычно бу маннык блузканы кытары тугу кэтээччигитий? Маны кытта чүйбаатык бассар. Трендовай тоже эко-кожа, да? Маннык кэтээччигит. Онтон джинсы кэтэҕит ту, бүрүүкэ, ону кэпэккит да. Аха, чоҕунан мин эһиэхэ бу как раз тоҕо эрэ бүрүүкэлэри талбытым. Бу маннык билигин трендовай бүрүүкэлэр бааллар. Именно как будто наизнанку курдук. Э, наизнанку. Ага, били маннык сиигэ көстөрүн курдук. Маннык кытары маннык хара футболка кэтэн бараҥҥыт, таһынан даже маннык майка кэтиэххитин сөп. Ну, били хос-хос кэтэллэр туох буолар дии трендовый. Баҕайы, А так бу лира таҥаһын көрдөххө кинини хайдах эрэ хараҥа хоҕус. Аха, аха, хараҥа хоҕус. Оттон биһиги сахалар үөрэммиппит оннукка дии хараҕар быраҕыллыбат гына көстүбэт гына тоннорбутар. Онно бу эмиэ хөбүлүүр бэйэм кыһыл дьүһүнү бу серый дьүһүнү кытары барсар хөбүлүүбүн бэйэм. Киһини освежает, да, биир эдэр киһи иһин биир маннык бэйэтин эн иһин биир ис туругун оҕолордоох киһи куруук үөрэ-көтө постоянно движениеҕа сылдьаҕын онон иһин биир киһи таҥаһынан бэйэн ис туруккун сырдык таҥаһынан көрдөрүөххүн сөп диэн. Биһи бастакы образпыт хайдах буоларый? Бастакы образпыт онтон бу бүрүүкэ уонна бу кыһыл жакеттаах буолуоҕа. Уонна бу сайын билигин маннык тоже интересная идея киһи шортиги кытары талбытым уонна иһинэн маҕан майка манна можно шляпу потом надеть маннык же сумкалар бааллар плетеный Бу олох смелый баай наряд. Смелый наряд. Но оҕону кытта күлэддииргэ бу уһун шортик кылгас буолбата. Оҕону кытары сылдьарга маҥан киэзини кытары сылдьахпааты хайыҥылыы. Лира бу таҥастартан тугум этэ сөбүлүү көрдүн дуу? Аха, сөбүлүү көрдүм. Ити кыһыл ветровка да? Аха. Бу ветровканы кытары маннык киэһэ таххаргар ханна эмитэ ужинныйгын бараргар маннык киһи Ди? Аха, үчүгэй. Более праздничный. Тэрэ неожиданный баҕайы дии. Аха, неожиданный. Инник именно аксессуардарынан эмиэ тупса, тутта үөрэниэхэ дии маннык вроде обычный таҥас, но киһи сумка дуу, улахан тарҕа дуу, манна өссө ытарҕа талбытым. Бу момент наряды кытары кэтиэххэ. Ча кэтэн көрөбүт да. Лира сотору кэминэн истиилэ тосту уларыйах курдук. Ол курдук Сардаана талбыт таҥастара смеллай хайдары маннык өҥнөөх баҕайылар. Ол курдук отто биһиги күүтэбит саҥа обраһы. Түөрт оҕолоох ийэ, урбаанньыт, оттон уонна күннээҕи дьиэ-уот үлэтиттэн бу Лира бэйэтигэр бириэмэ да уурунара аҕыйах буолуо диэммит, киниэхэ биһиги бүгүн бэлэх уунабыт. Бэйэни тупсарыы студиятыгар сырытаннардыбыт, кини бэйэтин кыламаннын, хааһын өссө киэргэтэн биэрэригэр. Үтүө күнүнэн Лира, баһаалыстааһын. Үтүө күнүнэн. Биһиги буллаҕына 3D оҥоробут уонна лучкиги, ол иһин буллаҕына бириэмэбит чут өр соҕус буолар. 2 час 15 мүнүүтэ 2 час курдук буолуоҕа. Харах форматыттан эмиэ тутулуктаах, тоҕо диэтэххэ биһиги патча олордубут. Ол патча буллаҕына хайдах сытара харах быһыытыттан тутулуктаах. Ордук сөбүлээн 2D объему талаллар. Полуторный объему, уонна буллаҕына биһиги лирабыт 3D кэмийдээҕи оҥоробут. Хаамайбында? Суох, өссө улахан Голливуд диэн бар, алта эттэ. Кыламан, биир кыламаҥҥа иилиллэр. Биһээтилинэ клиент кэллэҕинэ бастаан консультация буолар сөп. Онно буоллаҕына биһиги ханнык объему оҥорорбутун, төһө длиналаах гына оҥорорбутун онно клиены кытта иккиэн быһаарабыт. Биллэн турар буоллаҕына бастакы суутка кыламаны инчэппэппит диэн сөп. Бастакы суутка инчэппэппит, үс күн иһигэр баанньыкка, саунаҕа сылдьыбаппыт диэн. Уонна буоллаҕына уход сүрдээх боростуой. Любой гель, мицеллярка тугунан баарын туттабыт. Главное без содержания масла буолуон наада. Туттар материалгын качествота? Туттар материалбыт барыта бренд. Бу, например, бу холобурга Remover Enigma фирмата болар. Бу биллэр бренд, почти мастердар бары бу фирманан туттабыт. Билиҥҥи олох ирдэбилинэн бириэмэбит барыбытыгар ыгым, инньэ гынан былаанна кыргыттар ыксыыллар. Биһиэхэ 6 рук, 4 рук диэн услугалар бааллар. Ол эбэтэр биир кэмҥэ кыламан оҥоробут, маникюр оҥоробут уонна педикюр оҥоробут. Икки чаас иһигэр үс услуганы барыта баар буолар. Биһилиировыт хааһы хойуу, уонна буллаана пористай, алиһин биһи долговременный укладка талабыт. Туох после процедуры биир күн ынчаппаккын, уонна последующий хууна-хууна таран-таран сылдьаҕын. Биһи буллаана коррекция бровей, моделирование бровей оҥоробут, окрашивание уонна долговременная укладка. Хас биирдии клиеҥҥа подход булабыт. Киниэхэ хайдах бассарын кэпсиибин, онтон иһин биир клиент желаниетын учитывать Биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт олус эдэр, кэрэ көстүүлээх, элбэх оҕолоох ийэ Лира Тимофеева. Кини бүгүн өссө тупсан биэрдэ диэхпин баҕарабын. Көрөргүт курдук, биһиги визажиспыт, стилиспыт үчүгэй баайдык үлэлэстилэр. Ол курдук Лира бу биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэҥҥин, экспертэри кытары көрсөҥҥүн, бэйэҕэр туох саҥаны туох туох саҥаны арыйдын? Мин бүгүн Айынаҕа визажистпар уонна стилистпар Сардаанаҕа миигин маннык наһаа үчүгэй оҥорбуккутугар улаханнык махтанабын. Көрө иликпин бэйэбин кэтэһэбин. Наһаа үчүгэйдик оҥорбуккут буолуо диэн эрэнэбин уонна наһаа үчүгэйдик олус күүскэ күүтэбин. Уонна бүгүн кэлэ сылдьыбыт экспертка Лина Жирковаҕа улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Кини наһаа үчүгэйдик барытын билэ этэргэ дылы по полочкам диэбит курдук барытын быһааран биэрдэ. Наһаа үчүгэйдик сааһылаата. Биһиэхэ хаҥа саҕалааччы урбаанньыктарга инник сааһылаан, быһааран биэрэллэрэ наһаа үчүгэй олох, наһаа көмөлөөх уонна хайдах хаччыны киһи ааҕыахтааҕын, ол төһө киһи киирэн таххыбытын кытта ааҕыахтааҕа эбиппит да турар сирбит контингент именно уонна били биһиэхэ аналлаах атыылаһааччылар аудиторияҕа биһи бэйэбит аудиториябытын булуохтаахпыт диэн эттэ. Наһаа ону олох туһалаах сүбэни эттэ диэммин ону инникитин олох күн бүгүҥҥэттэн диэхпин баҕарабын олох барамын анализтаан хайаан көрүөхпүн олоххо туһанар курдук Ото билигин эн бэйэҕин көрүнэр түһүмэҕин тиийэн кэллэ. Бу эркилээн кэннигэр турар. Биһиги эмиэ долгуйа күүтэбит. Хаһан баҕарар бу кыргыттар үлэлэрин түмүктэрин бу биһиги ыалдьыппыт сыаналыыр, сирэйгэр олох көстөр реакцияҕыттан үлэһин биһи эмиэ наһаа күүтэбит. Чугаһааҥҥын көрүнүөххүн сөп, хайа? Ой, наһаа үчүгэй дии. Туох санаатын, образкын, макияжкын. Наһаа үчүгэй. Макияжым наһаа үчүгэй, сырдык баҕайы. Хайыҥҥы били сибиэһэй диэбит курдук. Бу курдук таҥнааччын ду холобура бу билигин эн аныгылыы хайдах многослойный образ курдук ти. Бу образ туһунан Сардаана эн сөбүһэхэ кэпсиэн дуо? Онтон Эльвира кини бэйэтин тас көрүҥэ, фигурата, элбэх таҥас многослойность билиҥҥи трендовай таҥаска сөпсөһөр дии саныыбын. Төһөдө түөт оҕолоох кыыс киһи диэбэккин дии. Фигурата үчүгэй бэйэтин эдэр баайы көрүҥнээх. Баҕарыам этэ Билигин пока эдэр эрдэхпитинэ киһи хайдах баара таныан сөп, онон и возраст позволяет, уонна бэйэҕит тас да көрүҥҥүт көҥүллүүр бэйэҕит хайдах эрэ маннык уларыта сылдьан биир эрэ таҥаһы буолбакка моднайдык эдэрдии да таныахха сөп. Аты кырдьык даҕаны мин көрдөхпүнэ лираҕа хайдах баҕарар таҥас барыта сыах курдук Айыына тэнистиэхпитин баҕарабыт. Лираҕа этиэм этэ, оттон бэйэм маннык кэрэ көстүүгүн подчеркивайдаан күн аайы маннык түргэн баайыт оҥостуоххун сөп. Бу макияжка биһиги харах тиэнин туттубатыбыт. Барытын контур уонна румяна эрэ оҥордубут. Наһаа үчүгэй буолбуккун. Лира бу биһиэхэ бүгүҥҥү биэрбит партнера Руми Store диэн маҕаһыын. Кинилэр буоллаҕына Качели диэн атыы-эргиэн дьиэтигэр иккис этээһигэр бааллар. Кинилэр эйиэхэ бэйэлэрин онлайн сертификаттарын бэлэх ууналлар уонна бу кэтэн турар таҥаһын барыта кинилэртэн бараҥын бэҕэр үчүгэй таҥастары толорбутун бэлэх оҥороргор баҕарабыт. Ото күндү көрөөччүлэр биһиги биэриибит түмүктэнэрин түмүктэнэр кэмэ чугаһаатар чугаһаан иһэр. Ол курдук наһаа үчүгэй туһалаах баҕайы биэрии ааста диэхпин баҕарабын. Бастатан туран оттон бу бэйэ дьыаланы саҕалыыр дьоҥҥо, урбаанньыттарга эрэли биһиги үөскэтиэхпитин баҕарабыт. Эһиги отто бу биһиги экспербыт эппитин курдук кыра даҕаны хаччынан хардыы кыра-кыра хардыынан бэйэҕит сыалгытын, суруккутун ситиһиэххитин сөп. Ол эрэн биир эрэ условие баар. Хайаатар даҕаны биир сиргэ олорбокко үлэлээн, хамсанан сыалгыт иннин хоту баран иһэргитигэр баҕарабыт.